Fika ka-Tebza man, ndiyafika ka-Tebza man, fika nabantwana. Yebo nini, drive izolo. Wena yazi xaphela ntoni kuwe? Hayi, ndiyayibili Besiqhela umamela mqomeni thina. Ah, mntakwethu. Simamele kuthiwa ngubani? Mfazi omnyama. Hayi, piano. Boy. Ngale piano man, ngale piano. Ngale piano. Jonga. Ngale piano. Kukho laa ngoma intsha ngoku. Ezo ngoma. Idibana nesika legege. Lani liqwaqwa, mrabli qwaqwa. Ngoma yam, mntakwethu. Mamela ke ngoku. Yabo, hayi. Jongo uthi lo mntana, who's gonna run me to the bantana of the party? Ekhaya, Who's mntakwethu. child? Yavela, ibona mfethu. Yathi khame John uqonde wani ngawe. Come come come. Hayi, Yathi nathi ngakwethu. Full team. Yabona mntakwethu. Amapha. Yabona. Come. Kakhokhu. Come. Ah, Come. kakhokhu. Come boy. Come son. Come boy. Come son. Come boy. Easy. Kakhokhu. Easy boy. Asuna. Kakhokhu boy. Easy. Kakhokhu. Who's gonna rob me to the time part of the party? Who's gonna rob me to the part of the party? Sakunozitha boy, noba ungafuna ntoni kwedisa. Ima. Use volume, use volume. I use volume. Use volume. Easy.